Matāmatāfua ē! Leʻio, leʻio. ʻOi lulu ē, lulu ē, Matāmatāfua ē, latu ē. ʻOi ia ʻa Futuna nofo ē, ʻoi ia ʻa Futuna nofo ē. ʻOku ou fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu pea mo e ako, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa hē ki he taukakapa ʻo e taukakapa ange fau ʻo e ʻIaʻi. Pea pehē ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito ki he matakali Ngunnawal ʻi Kenipela ni, pea Taroka ʻi Senē, ʻoku ʻi ai ʻeku fakaafe ki he efiafi ni. ʻOku ou fakaʻapaʻapa atu ki he Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, ka ko e ʻEiki Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia ni. Pea ki hono kāinga mo e ngaahi haʻa tauhi fonua, matāpule, pea pehē foki ki he kau taki lotu, mo e kau taki, ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, faʻahi ʻa tangata mo fafine, aʻusia ʻetau fānau mou meʻa mai, pea te mou meʻa mai he kahaʻu ki he polokalama ni. Ko e toʻonaʻa ki Fale Vavanga eni ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau. Pea kimuʻa ke u hoko atu kia ʻIsileli Tuʻitavuki, pea mei he Maʻananga Senē, ka ʻoku ou fie fakafofongaʻi atu mei he Loʻau ʻa e fakaʻapaʻapa makehe, kamata ʻi he ʻaho ni ʻa e salute, pea mo e kaungā mamahi, pea mo e Taʻahine Kuini ʻo Pilitānia ʻi heʻene hala, pea pehē ki he Tuʻi kuo hopo ʻa e Laʻā ʻi he motu lahi na, pea pehē foki ki he ngaahi fonua ʻo e Commonwealth, pea mo e tukutukulaumea ʻamanaki ke fai ʻe he Tuʻi ko eni ko Sālesi Tolu. Fakaʻapaʻapa atu ki ai, kae tuku muʻa ke tau hoko atu, pea te u ʻave ʻa e polokalama ni kia ʻIsileli, ko e taukaveʻi ngāue mo e kāinga hangē ʻoku mou meʻa mai ki ai. Ko e fakalele fakaʻaho ʻo e puleʻanga ʻi Tonga, ʻoku fai ai e kakai naʻe fili mo e kakai ʻa e puleʻanga ka ʻoku ʻikai ko e Tama Tuʻi. ʻOku ou tui ʻe kaveinga mahuʻinga eni pea ʻe hanga ʻe ʻIsileli ʻo tataki mo huluhulu mai pea te u toki tānaki atu. Mālō ʻaupito ʻe ʻIsileli kae ʻoatu ke ke hoko atu, mālō e maʻu faingamālie, kau mai ki heʻetau polokalama. Mālō ʻaupito Palōfesa pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu. Fakamalumalu e ngaahi fakatapu kotoa pē kuo aofaki pea mei he polokalama ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa ʻete monūʻia ʻi he fakaafe kuo fakahoko mai ki he motuʻa ni ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou tui Palōfesa ko ʻeta tōpiki ni, ʻo hangē pē ko ʻeta talatalanoa e ngaahi polokalama kuo ʻosi, ko ʻeta fokotuʻu fakakaukau pē. Pea tuku pē ki loto ke fai ai e felingiaki, pea takitaha toʻo ai pē, ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻaonga, pea kapau ʻikai, tuku pē ai. Mahalo pē naʻa toki ʻi ai hano ʻaonga he ngaahi taʻu ka lahi ka hoko mai. Ka ʻoku mahuʻinga maʻu pē ʻa e fokotuʻu fakakaukau. Naʻa lava ai ke tau toe sio, toe fakaʻata lelei ange ki he anga ʻo e halanga fononga ki he liliu ʻa e lao mo e Ko e kakai e fonua, pe ko e kakai ʻoku nau fili e kau fakafofonga, ʻoku nau fakalele e puleʻanga fakaʻaho, ngaahi meʻa fakaʻaho kotoa e fonua. Pea ko ʻEne ʻAfio, kuo ne ʻosi tuku kakato mai ki he ʻEiki Palēmia, ko ena ʻa e fatongia. ʻOku ou tui ʻe Palōfesa, ko e halanga fononga ki he liliu ʻo e lao e konisitūtone ʻi Tonga. Ko e halanga, ko e tuʻi kotoa pē, hūfanga he fakatapu, hono faʻa laveʻi honau hingoa. Mei he Siaosi Tupou ʻUluaki, Siaosi Tupou Ua, ko ʻEne ʻAfio Kuini Sālote Tupou, pehē foki ki he Tāufaʻāhau Tupou Fā, ʻo aʻu mai kia Siaosi Tupou Nima. Kātoa e hala, ʻoku faʻa ngalo mahalo pea ko e taha ia e meʻa ʻoku te anga e fokotuʻu fakakaukau. Kātoa ia kinautolu naʻe ʻi ai ʻa e liliu ki he lao mo e konisitūtone, ʻi heʻenau feinga ke refine ʻa e lao mo e konisitūtone ʻa e fonua, ke adaptable ki he fiemaʻu ʻa e kakai ʻo e fonua. Pea ʻoku mahuʻinga e foʻi statement ko ia, ko ʻenau respond ki he fiemaʻu ʻa e kakai. Naʻe ʻikai ke, ʻoku ʻi ai e ngaahi tau tipeiti, ʻoku te hangehangē ia ko ē te fanongo, hangehangē ko e talu pē mei heʻene ʻAfio Siaosi Tupou ʻUluaki mo e konisitūtone, mo e ngaahi lao, mo e hā fua, tau lele mai ʻaki pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻIkai. Te ta toki hanga veteki ʻa e ngaahi liliu naʻe fakahoko mei he Siaosi Tupou Ua, ngaahi fakatapu, ko ʻEne ʻAfio Kuini Sālote Tupou, Tāufaʻāhau Tupou Fā, ʻo aʻu mai ki heʻene ʻAfio Siaosi Tupou Nima. Te ta toki veteki ia ʻamui. Ka ta toʻotoʻo lalahi ʻoku vave ʻeta taimi. Tuku atu kiate koe, Palōfesa. Mālō ʻaupito. Sileli, pea ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku ʻasi mai mei hoʻo talanoa pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻoku ou fie lave atu ki ai. ʻUluaki ʻoku ke hanga ʻo fakatokatoka mai ʻi hoʻo huluhulu ʻa e foʻi kehekehe ko ia. Kehekehe ʻi he fatongia, fatongia e tuʻi, pea mo e fatongia ʻi hono fakalele fakaʻaho e puleʻanga. ʻOku ou tui ko e mahuʻinga lahi ia ko e kaveinga ko eni ko hoʻo hanga ʻo vaheʻi ʻa e ongo foʻi fatongia ko ia. ʻA ia ko ē ʻoku tau faʻa fetoʻoaki ʻe tautolu ia, ko e meʻa ko ē ke tau talanoa ai ki he ʻEiki Palēmia mo e Kapineti mo e ʻEiki Sea mo e Fale Alea, tau talanoa tautolu ki he tuʻi. Ko e meʻa ko ē ke tau talanoa ai ki he tuʻi, tau talanoa tautolu ki he kau tama ko ē. ʻA ia ko e fetokaki ko ia ʻoku lava ke ne fakatupu ai ʻa e ngaahi maʻu ʻoku ʻikai ke totonu. Ko e meʻa hono ua, ʻoku ou laveʻi hoʻo talanoa, ko hoʻo hanga fakamamafaʻi mai ʻe ʻIsileli, naʻe fai e kapikapi pea mo e monomono maʻu pē ʻi heʻetau tukuʻau mai, lolotonga pē taimi ʻo Tāufaʻāhau naʻe fai pē ai ʻa e kapikapi mo e monomono ʻi hono fatu e konisitūtone. Pea hangē ko hoʻo talanoa, mei he ngaahi haʻa tuʻi, naʻe hoko ai ʻa e foʻi kapikapi pe ko e foʻi fakalelei pe ko e hā, fakatonutonu, ʻi he tuʻi kotoa pē naʻe fai e foʻi ngāue ke tau ngaʻunu pē ki he ʻalu ʻa e taimi. Pea ʻoku ou tui ko e ongo poini mahuʻinga ia, fakaʻamu pē ʻe fakatokangaʻi ʻe houʻeiki mo e kāinga ʻoku meʻa mai, mo meʻa mai ki heʻeta polokalama ʻi he kahaʻu kae fakafoki atu, mālō. ʻOku mahuʻinga, Palōfesa, ʻa e tukutuku mai ʻeta talatalanoa. He ʻoku ʻi ai foki ʻa e ngaahi tau, ʻoku ʻi ai ʻa e fehuʻi. Pea naʻe fakakau ai e motuʻa ko eni he kiʻi letiō ʻoku te kau ai. Ko e meʻa eni, ko e ʻuhinga ʻo e liliu ko eni ʻo tau aʻusia e liliu ʻa e konisitūtone mo e lao ke fili ʻe he kakai ʻenau kau fakafofonga, pea fili he kau fakafofonga ʻa e palēmia, pea hanga he palēmia ʻo fili ʻa ʻene kau minisitā. ʻA ia ko e ʻuhinga eni fili he houʻeiki nōpele, ʻenau kau fakafofonga, fakafofonga e kakai ʻoku nau fili ki loto, pea toki pāloti ai ko hai e palēmia ʻo e ʻaho. Pea toki tuku ke palēmia ke ne fai ai, ne fili ʻene kau kapineti. Pea ʻoku ʻi ai leva e fehuʻi ai. Ko e moʻoni, ko e pressure, naʻe ʻi ai e pressure ki heʻene ʻAfio, kamata meia Tāufaʻāhau Tupou Fā, pea mo Siaosi Tupou Nima. Ke fai ʻa e liliu ko eni, tuku ki he kau fakafofonga naʻe fili ʻe he kakai, ke nau fakalele fakaʻaho ʻa e Puleʻanga Tonga. Ko e foʻi fehuʻi ia. Pea ʻoku ou loto ke ta kiʻi tuʻu ai, kae ʻoatu ʻa e fakakaukau ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko e moʻoni, ko e ʻuhinga naʻe fai ai e liliu ki he konisitūtone, 2010 fai mai ko ia, ke fili ʻe he kakai ʻa e kau fakafofonga mo e kau nōpele, nau kau fakafofonga ki he Fale Alea, pea toki tuku ki he Fale Alea ke nau fili ʻa ʻenau palēmia, pea fili he palēmia ʻa e kau minisitā. Ko e moʻoni, naʻe ʻi ai ha pressure, pe naʻe ʻi ai ʻa e fakaʻaiʻai mei tuʻa ke fai e liliu fakakonisitūtone ko eni. Ko e tali ki ai ʻetau polokalama, ʻoku moʻoni ka ʻoku ʻikai ko ia naʻa ne fai ʻa hono teke, mo hono teke, ke fulihi ʻa e konisitūtone, ke fili ʻe he kakai ʻa e fonua ʻa ʻenau kau fakafofonga, pea fili mei ai ʻe he kau Fale Alea ʻa e palēmia. ʻOku ʻikai ke tui e polokalama ki ai ko e pressure mei tuʻa, ka ko e ʻofa, ʻofeina ʻe he Haʻa Tuʻi ʻa e anga ʻa e fiemaʻu ʻo e ʻaho, ʻa e ngaahi feliuliuaki ʻo e ʻaho, ke more adaptable ʻa e anga ʻo ʻenau sio ki he anga hono tākiekina honau kakai. ʻO hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko e liliu ia ko eni naʻe ʻosi hoko pē ia. Mei heʻene ʻAfio, Siaosi, mei he Haʻa Tuʻi Siaosi Tupou Ua, haʻu ai ʻo aʻu kia Siaosi Tupou Nima. Bit by bit, ka ko e liliu lahi taha. Ko e liliu lahi taha ke tuʻu fakapolitikale, ki he konisitūtone ʻa e fonua mo e lao, naʻe hoko ko eni ʻi heʻene ʻAfio Siaosi Tupou Nima. ʻOku ou loto ke fakamaʻalaʻala ʻa e foʻi poini ko ia. ʻOku ʻikai ko e pressure mei tuʻa alone naʻe fai ai e liliu fakakonisitūtone ko eni heʻene ʻAfio Siaosi Tupou Nima mo ʻEne ʻAfio Tāufaʻāhau Tupou Fā. He naʻe ngalingali naʻe kamata ʻa e fakakaukau ia ʻo e liliu ʻi he konga kimui fakaʻosiʻosi ʻa e fai fatongia ʻa Tāufaʻāhau Tupou Fā. Naʻa ne folofola pē, pea naʻe ʻosi ʻiloʻi pē ia he kakai ʻe niʻihi ʻoku ne fiemaʻu ha change. ʻOku ne fiemaʻu ha political change koeʻuhi ko e fiemaʻu ʻa e kakai. Pea ʻi he ʻosi pē ko e fakahilifaki kalauni ʻa ʻEne ʻAfio Siaosi Tupou Nima, vave ʻaupito ʻa e hū mai ʻa ʻene hanga ʻo ʻafioʻi ʻa e foʻi fakakaukau ʻa ʻene ʻEiki ki he liliu fakapolitikale ko ia. Toe fakavavevave ai ʻa e ngaahi ʻū meʻa ko eni ʻo tau aʻu, he ko e taimi ia ko ē naʻe fai ai e ngaahi liliu mo e tipeiti ʻia Siaosi Tupou Nima. ʻA ia ko e anga ia e fokotuʻu, e anga e fakakaukau, ke tau toʻo ʻetau fakakaukau, ko e tali ki ai ʻoku moʻoni, moʻoni naʻe pressure mei tuʻa ke liliu e konisitūtone, ko e ʻuhinga ke fili he kakai ʻenau kau fakafofonga, pea fili mei ai e palēmia, pea fili e palēmia ʻenau kau, he naʻe ʻikai ke pehē kimuʻa. Ko e foʻi liliu lahi eni. ʻA eni ko eni ʻi he taimi ʻo Siaosi Tupou Nima. He naʻe ʻikai ke tau fili ʻe tautolu. Ko e meʻa ia ʻa ʻEne ʻAfio, ʻene hanga ʻapoini, pe ko e naʻa ne hanga fili ʻene kau minisitā. ʻA ia ko e ongo faikehekehe ia ko ē kimuʻa, mo e liliu fakakonisitūtone ko eni. ʻOku moʻoni, naʻe ʻi ai e ngaahi aspect he ngaahi liliu ko eni, ki he anga ʻo e fili he kakai ʻenau kau fakafofonga, fili he kau fakafofonga ko ia ʻenau palēmia, palēmia ki heʻenau kapineti. ʻOku ʻi ai e ngaahi aspect ai ʻoku closely link mo e ngaahi meʻa ʻoku malangaʻi ʻe Honourable ʻAkilisi Pōhiva. ʻOku ʻi ai e ngaahi aspect ai. My point is, ʻoku ʻikai ko e main factor ia naʻe liliu ai ʻa e konisitūtone ke fili ʻe he kakai ʻa ʻenau kau fakafofonga, fili mei he kau fakafofonga he Fale Alea ʻa e palēmia. Pea ko e poini ia ʻoku ou loto ke kiʻi fakamaʻalaʻala ka ta toki hoko atu, Palōfesa. Mālō ʻaupito ʻIsileli. Ko e ngaahi fakakaukau ia ʻoku ke hanga tuku mai pea ʻoku ou tui ko e toe mahino ange ai ʻe tokoni ia ki he hokohoko atu ʻeta talanoa he kaveinga ko eni. Pea ʻoku ou fakatokangaʻi ʻa e fakalea ʻoku ke fai, ʻa ia ko e foʻi fakakaukau mahuʻinga, ʻoku hangē eni ko e angi ko ē ʻo e taumafa kava, e angi ko ē milo lua. Palu ki lalo, palu pea fakatatau pea ʻai ange e fau, tukutuku māmālie atu e fau, ē? Palu ki lalo pea fakatatau pea palu pea ʻai ange e fau, pea ke tukutuku māmālie atu. ʻA ia ko e foʻi faʻunga, ʻoku ʻosi talamai pē he konisitūtone ʻo hangē ko hoʻo talanoa mo e fakamamafa ʻoku ke fai. Ko e ʻoku ʻatā kia kinautolu ʻoku nau mui mai, ke nau fai ha tānaki, mo ha kapikapi, mo ha saupulu ki heʻetau konisitūtone. Pea ko e meʻa ia ko ē ke tau fakatokangaʻi naʻe ʻikai ko e foʻi teke. ʻOku ʻikai ko e foʻi ivi pē ia, naʻe ʻuhinga ai ʻa e foʻi saupulu lahi ko ē 2010. Ka ʻoku kau ki ai mo e ʻū factor kehe, ʻo kau ki ai mo e fokotuʻutuʻu pē ia ʻa e Haʻa Tuʻi hangē ko ē ʻoku ke talanoa. He ʻoku hangē, ʻoku vakai ko ē ki heʻetau faʻunga pule mo e konisitūtone. Hangē ko e natula ko ē pepe, ʻi heʻene tupu mai ko e foʻi ʻunufe. Pea ʻoku kamakamata mai ʻene feliliuaki mai he ʻevalūsio haʻu ʻo fakaʻosi mai ko e pepe. Pea ʻasi mai hono fakaʻofoʻofa, ē? Pea ʻoku hangehangē ʻe ʻIsileli, ʻoku natula pehē, tau faʻa hohaʻa foki ke tau hangē ko ʻAositelēlia ni, pe te tau hangē ko Nuʻusila, pe ko e ngaahi fonua ko ia, ʻoku nau puleʻanga fakatuʻi pē, fakatemokalati. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē ʻa e langi mamaʻo mo e toka pē ki muʻa, ki he haʻu ki he ʻaho ni, ʻa hono fakaʻuli mai hotau kali. ʻOku tau kiʻi faʻa hohaʻa pē foki he taimi ni, ʻo fiemaʻu ke tau pehē mo pehē mo pehē, ka ko ʻetau vakai ko ē ki he Haʻa Tuʻi ʻi hoʻo talanoa, ʻoku nau tukutuku māmālie pē, palu pē ʻo tukutuku māmālie mai ke tau ngaʻunu. ʻOku tau ngaʻunu pē tautolu mei he ngaahi ʻuhinga kehekehe, mei he foʻi tuʻi ki he foʻi tuʻi heʻetau haʻu ko eni, hangē ko hoʻo talanoa, ē. Pea neongo foki ʻoku taukaveʻi ha niʻihi ia ko e 2010, ko e ʻuhinga ko kinautolu. Pea hangē pē ko e kau taukave ko ē he ʻaho ni. ʻI he kau tālanga ko ē he ʻaho ni, ʻoku pehē he kau tama ko ē ko nautolu. Tau ʻi ai e foʻi meʻa tau ʻalu ki ai ko nautolu, pehē he kau tama ko ē pe ko nau kē pe ko hai. Ka ʻoku ʻi ai pē mālie ʻa e fakaʻuli ʻoku fai mai mei taumuʻa, ē? ʻA ia ko e hangē ko hoʻo talanoa, kau fanongo pē ʻIsileli kae tuku atu. Naʻe kamata pē ʻa e puleʻanga pea mo e fakalele ʻe he kakai ʻa e puleʻanga. Ka ʻi he ngaahi founga kehekehe hono tukutuku mai, naʻe ʻi ai ʻa e kupu vito. Naʻe sea pē ʻa e tuʻi he fakataha tokoni, ʻoatu e kau minisitā ke nau vakaiʻi ʻe he tuʻi. Ko e foʻi vito ia ʻa e tuʻi ke vakaiʻi e ngāue ʻa e kau minisitā. Pea ʻi ai mo ʻetau Fale Alea. Pea haʻu leva kae kei fili he tuʻi ʻa e kau minisitā mo e palēmia, pea ʻoku tau ngaʻunu mai eni ki he foʻi ʻepoki ko eni. Ko e konga pē ia ʻo e ʻevalūsio mo e liliu ʻa e foʻi pepe, ē? Kae kehe, ka ʻo kapau te tau fononga fakataha pehē pē, ʻoku ou tui ʻe lava pē ʻa e kapikapi mo tau kei ʻalu pē kae kei hoko ha maumau fakalūkufua ki he fonua. ʻA ia ʻoku ou laveʻi, ko e anga e finangalo e ngaahi tuʻi ke ʻoua ʻe ʻi ai ha maumau ka tau fononga pē. Ē, kae kehe te u fakafoki atu ʻe ʻIsileli, mālō. ʻOku moʻoni ʻaupito ʻa e lave ʻoku ke fai ʻe Palōfesa. Kapau te tau kiʻi tuʻu hē ka tau sio ki he halanga fononga ʻa e tuʻi ʻo Pilitānia. He ko e ʻosi eni meimei taʻu ʻe 300 tupu ʻa e halanga fononga hono tuku mai, tuku mai, tuku mai ʻa ʻene ngaahi mafai fakakonisitūtone. Hono tukutuku māmālie mai ki he Fale Alea ʻo Pilitānia. Taʻu ʻe 300 nau lele ai ko ē he ʻaho ni. ʻIkai ngata pē ʻa hono siofi ʻa hono ngaahi tapa kehekehe heʻene ʻAfio Tuʻi ʻo Pilitānia. Ka ko e make sure ʻo hangē ko e meʻa naʻa ke lave ai, ʻoku melino ʻa e tukutuku ko ē ʻoku fai, ʻa e transition ko ē ʻa e mafai ki he kakai ʻo e fonua. ʻI ai e taimi ʻe taha, te naʻe hoko pē ʻi Pilitānia, ko e ʻalu hake fai fakapolitikale ko ē tuai e liliu. Nau loto ke pehē, toʻo mai mafai tuʻi ki he hā, mo e hā, mo e hā. Ka naʻe fai pē ʻa hono teke māmālie mo hono fakanofonofo e kāinga ke nau tali ʻa e maliuaki ko ē ʻoku tuku mai ʻa e mafai mei heʻene ʻAfio ki he kakai fili he fonua. Pea ʻoku ou tui ʻoku toe mahuʻinga ʻaupito ia ʻi heʻetau sio ki he Haʻa Tuʻi ko ē ʻi Tonga ʻetau lele mai. Nau tukutuku lelei mai pē, liliu pē mo ʻalu. Hopo hake ʻa e tuʻi ki heʻene taloni, liliu pē mo ʻalu. Te ta toki lave ki ai ʻamui e ngaahi liliu ko ia. Pea ko e nota fakatātā ʻe taha, tau sio ki he Haʻa Tuʻi Pilitānia. Taʻu ʻe 300 tupu hono tukutuku māmālie mo ko ē. Ko tautolu mahalo ko e taʻu pē eni ʻe 10, kapau ʻe tonu e fika, 10, 11, pe ko e 12 ko ē. ʻA e foʻi liliu ko eni hono tuku mai ʻa e liliu ko ia ke fili he kakai. ʻA ʻenau kau fofonga, fili he kau houʻeiki nōpele ʻenau kau fofonga, nau fili mei ai ʻa e ʻEiki Palēmia. Pea toki fili leva ʻEiki Palēmia ʻene kau kapineti. Ko e taʻu pē eni ʻe 10 pe 11. Ko e taʻu ʻe 300 ʻa Pilitānia ʻenau fai fononga mai ʻa e ngaahi liliu mo liliu. Ka ʻi tuʻa ai, ʻoku takatakai ʻi he ngaahi liliu ʻa e feinga ke melino, tali ʻe he kakai ʻa e ngaahi liliu ko ia. Koeʻuhi ko e ʻalu ki he kahaʻu. Koeʻuhi ko e fononga ki he kahaʻu. Pea ʻoku mahuʻinga leva ʻa ʻetau hanga fakatātā ʻa e liliu, pea ʻoku hoko pē ʻi Tonga kuo ʻosi lahi ʻaupito e talanoa ia ke fai mo liliu ʻe hā, mo liliu ʻe hā. Ka ko e meʻa ia ʻoku ta laveʻi ko e tōpiki ʻo e ʻaho ni, ke tau kiʻi toe sio ange ki ai. Ko e liliu, ko e lele fakaʻaho e puleʻanga, ʻoku siʻi ʻafio pē ia mei hē. Ko tautolu eni ʻoku tau fili hotau kau fakafofonga, ʻoku nau puleʻi ʻa e lele fakaʻaho e fonua. Pea ʻoku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻetau tipeiti, pea u faʻa kau au he taimi ko ē, ʻai hake pē meʻa, vave hono link ki he mafai ʻEne ʻAfio. Ka hili ko ia, ko eni kuo ʻosi tuku mai. Kuo ʻosi tuku mai mei he fale ki he kakai fonua, mou fili, pea mou fili fakapotopoto he ko nautolu ʻoku nau puleʻi hotau fonua. ʻI he meʻa fakaʻaho kotoa pē. ʻOku ʻikai ke toe fakapā ki ai. Ko e meʻa ia ʻo mou kau fakafofonga ʻoku nau fakalele ʻa e meʻa. ʻO aʻu ki he silini ʻa e kau kakai masiva ʻoku tānaki ʻe he puleʻanga. Ko e meʻa pē hoʻomou kau fakafofonga. ʻOku ʻikai ke u kau ai. Ko eni ʻoku mou fai e talatalanoa, pea ʻoku mou loto ki ai, ke ʻoatu ʻa e mafai, ke fakalele ʻo e puleʻanga fakaʻaho. Ko ena kuo tuku mai kiate kimoutolu. Pea ʻoku ou tui, kapau leva ʻe lava ke tau toe kiʻi fakaʻata lelei. He ko ʻene ʻafio mei hē, ʻoku ou tui, ʻoku mahuʻinga foki Palōfesa ʻeta talatalanoa. Ko e hā ʻa e ngaahi, ko e hā, fakatatau ki he fakalele mai ko ē heʻene ʻAfio, fili pē heʻene ʻAfio, ʻene kapineti. Ko e ngofua faikehekehe. Loto leva kakai, fēfē ke tuku mai ʻa e kakai e fonua ke nau fili ʻa ʻenau kau kapineti. ʻA ia fakafou hake fili Fale Alea, Fale Alea ki he fili ʻenau palēmia, pea palēmia ki he kapineti. Ko e ke te aha ne kaunga mai ʻEne ʻAfio, ko e foʻi halanga fononga ko ia. Pea ko e fehuʻi ko ē te ta hoko atu ki ai, kapau leva te tau kiʻi step back taimi ni. Ka tau siofi ange foʻi taʻu ko eni 10 mei 11 talu ʻa e hono momoi mai ʻEne ʻAfio. mo hono fale, ʻa e fatongia ko ia lele fakaʻaho ʻo ʻene fonua ki he palēmia ʻo e ʻaho. ʻOku tau sio ʻoku ʻi ai haʻane kehekehe ʻa e anga ha kiʻi, tau kiʻi sio pē ki ai, fakaʻaliʻali ange pē, tau sio ange pē ko ʻi he foʻi mafuli ko ia, ko e hā ʻa e lelei ʻoku maʻu he kakai ʻo e fonua. He ko au ʻeku tui, pea ʻoku pehē pē kau taki kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻoku nau meimei tui ki he ngaahi meʻa ko eni. Ko eni kuo ʻoatu ʻa e mafai ke mou hanga ʻo fakalele hotau puleʻanga he ʻaho kotoa pē. ʻI he kakai ʻo e fonua, ko hoʻomou kakai naʻa mou fili ke nau fakalele fakaʻaho. Pea mei ai, taʻu eni 11 taʻu, ʻe lava ke tau sio ngaahi fakaʻamu ko ia, ʻo hangē pē ko ha taki māmani. ʻO lava ke tau sio ko e foʻi liliu ko ia ʻoku toe siʻisiʻi ange ai ʻa e longoaʻa ʻa e fonua. ʻE lava ke tau sio ki he mafuli ko ia foʻi taʻu ʻe 10 ko eni pe 11 hono fakalele ʻa e puleʻanga he kakai naʻe fili, he kakai ʻo e fonua. ʻE lava ke tau sio ʻoku tauhi malu ʻa e sēniti ʻa e fonua. ʻE lava ke tau sio ʻoku tauhi e fakaʻapaʻapa ʻa e fatunga motuʻa ʻo e fonua, ʻa ʻEne ʻAfio mo e Houʻeiki, ʻa e kau faifekau ʻo e ngaahi siasi ʻi Tonga, he ko e halanga motuʻa ia ʻo e fononga. ʻOku lava ke tau sio hano kehekehe, ngali toe melino ange ʻa e mo feʻofoʻofani e kakai e fonua. ʻE lava ke tau sio ʻoku ʻomi e fakamatala paʻanga ʻa e puleʻanga ʻi he taimi totonu ki he ʻōfisi ʻa ʻEne ʻAfio. ʻE lava ke tau sio ʻoku ʻi ai ha kehekehe, maʻamaʻa ange ʻa e totongi ʻa e ʻuhila, pea fakapotopoto ʻa e vahe ʻa e kau poate ko ē ʻi he ngaahi poate. Te u tuku atu kiate koe, Palōfesa. Mālō ʻaupito, ʻIsileli, pea ʻoku kamata ke hangē ʻoku ta toe ninimo ʻi hono fokotuʻu mai ngaahi fehuʻi. He ko mahalo ko e ngaahi fehuʻi ko ē ʻoku ke hanga ʻo tuku mai ke tau sio ange mei he foʻi taʻu ʻe 12, tau pehē ko e 12 mei he 2010 ke. ʻOku toe lahi ange, lomatolu ange palopalema mo e taʻemaau. ʻA ia ko e tau fatongia, ko e anga foki ʻetau fakakaukau mo e meʻa naʻe kailangaki, ko ʻene fakahoko ko ē ʻa e foʻi saupulu ko ē 2010 ʻe ʻosi ʻe te tau fiemālie pea ʻe siʻisiʻi e palopalema pea ʻe vahe lahi e kakai, pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi monūʻia, pea ʻoku maʻu pē ngaahi meʻa ia ko ia. Ka ko e ngaahi fehuʻi ko eni naʻa ke hanga ʻo tuku mai, ʻoku ʻi ai ʻeku fakatokangaʻi ʻaku ʻene kiʻi palopalema, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo tali ke tonu. Mei he anga ko ē tuʻu ko ē he ʻaho ni he ʻoku, pea mahalo pē ʻoku fakalea foki he faʻahinga ʻe niʻihi ʻoku pehē ko e ʻuhinga he ʻoku tau kei pēpē ʻa ʻetau temokalati, kae hili foki ko ia ko e talu e kamata e konisitūtone, pea ʻoku mo ʻi ai pē ʻa ʻetau konga fakatemokalati ai ki heʻetau fili e kakai, ē. Ka ʻoku ou tui ʻe ʻIsileli kae fakanounou pē kae fakafoki atu, ʻoku fiemaʻu ke tau toe sio pe ʻoku ola ʻo hangē ko e ʻo fakatatau ki he ʻū fehuʻi ko ē naʻa ke ʻomai, pe ʻoku ola lelei ange, he ʻoku ʻasi mai ʻoku ʻalu ke lahi ange ʻa e vākovi fakapolitikale mo e kē, ē? ʻOku ʻikai ke ʻalu ke toe maama ange talanoa fakapolitikale, ʻoku ʻalu ke fakapoʻuli ʻaupito, ʻaupito e tālanga fakapolitikale. Ko e lipooti ko ē ʻa e anga ʻa e tuʻu ʻa e kau minisitā mo ʻenau ngaahi fakamatala paʻanga pea mo e tuʻu ko ē ʻa e kapineti ʻi honau vā mo e tuʻi, ʻoku toe tōmui lahi he ʻoku tō folofola tuʻo fiha mai e tuʻi. ʻOku tō folofola mai e tuʻi ki he tuʻunga fakaʻekonōmika, ki he tuʻunga ʻo e faitoʻo konatapu, ko ʻene fakamamafa mai ki he moʻui lelei, pea mo e taʻemaʻu ngāue mo e ʻū meʻa ko ia. ʻOku ʻi ai e ʻū meʻa ia heni ʻoku ʻikai ke tau ʻalu ke sai ange, ka ʻoku tau ʻalu ke kovi ange, pea ʻoku fekauʻaki eni mo e fakalele fakaʻaho ʻo e puleʻanga. Ē? Pea ʻoku ʻikai ia haʻane felāveʻi hangatonu ʻana mo e mafai pule e tuʻi. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻeta talanoa ko ʻeta pehē ke ta hanga ʻo tekeʻi e tuʻi ke ʻataʻatā. ʻIkai. Ko e ʻuhinga he kuo ʻosi ʻomai e ngaahi mafai pule ke fai ʻaki e foʻi ngāue, mo fai ʻaki hono tataki, fakaengāue, fakapolitikale, ē? Fakaʻatamai mo e hā hano fai ngāue. Ka ʻoku ʻasi mai ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha foʻi puleʻanga te ne hanga ʻo ʻomi ha fuʻu konga lahi ke tonu e ʻū fehuʻi pea tali, pea malava ke tali lelei ʻi he ʻū fehuʻi ko eni naʻa ke hanga ʻo tuku mai. Pea ʻoku fiemaʻu ke tau toe ʻalu fakaikiiki ʻo sio tahataha ki he ʻū meʻa ko e hā koā e ʻū meʻa ʻi he ʻosi e foʻi taʻu ʻe 12 ko eni. He ʻoku teʻeki ai pē ke tau sio ʻoku ʻi ai ha makape lahi ange ʻi he ʻū fehuʻi naʻe tuku mai ʻi he teke ʻo e liliu pea mo e aʻu mai ki he ʻaho ni. Ka te u hanga ʻo fakafoki. ʻOku ʻikai ke u pehē au ia ʻe ʻIsileli ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe sai, ē? ʻOku ʻuhinga pē ko e ʻū fehuʻi ko ē naʻa ke tuku mai, ʻoku ou sio atu ʻoku ʻikai ke lava tali lelei e ʻū fehuʻi ia ko ia kātoa e foʻi fehuʻi ko ē naʻa ke hanga ʻo tuku mai, ē? Kae kehe te u fakafoki atu, ē? Mālō. ʻOku ou tui Palōfesa ko e mafai ko eni kuo momoi mai ʻe Heʻene ʻAfio mo hono fale ki he kakai naʻe fili ʻe he kakai ʻo e fonua ke nau fakalele ʻa e puleʻanga he meʻa fakaʻaho kotoa pē. Ko e mafai lahi fakamanavahē naʻa ne momoi mai ki he kakai e fonua. Te u toe ʻai atu. Ko e meimei ko e uho eni ʻo e ngaahi mafai ʻa ʻEne ʻAfio, kuo ne hanga ʻo momoi mai ʻEiki Palēmia. Ko e fatongia ena ʻoku tuku atu kiate kimoutolu. Ka ʻoku ou tui ʻoku puli mei mui ʻa ʻene fakaʻānaua. Tangataʻeiki Palēmia ʻo e ʻaho mo e Kapineti, Fale Alea. Tuku homou mamili holo pea mo e kau pisinisi. Lahi ange homou taimi mamili mo e kakai ʻo e fonua. Pea heʻikai leva ke fai ha longoaʻa ʻi ai. ʻOku ʻikai kovi mou ō ki haʻanau ngaahi fakaafe, mou ō holo he meʻa. Kae ʻai pē laini ki he sio mai ʻa e kakai, ko moutolu ko e kakai ʻo e fonua. Ko e ngaahi ʻū meʻa ia ʻoku ou tui, ʻi he taimi naʻe momoi mai ai e fatongia, ʻoku fatu ʻa e fakaʻānaua ʻi heʻene ʻAfio mo e Haʻa Tuʻi ʻo e fonua. He ko honau kakai. Ko e meʻa ʻe taha, ʻoua te mou, ko e mou ʻū meʻalele ʻoku ʻutu ʻaki e silini ʻa e kakai masiva. Mou fakamolemole, fai fakapotopoto pē hono ngāueʻaki e ʻū meʻalele ʻa e puleʻanga. ʻOku ou tui ko e fehuʻi mahuʻinga ia. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻe taha ʻoku ou tui ʻoku naʻe kau he fakaʻānaua. Ko ʻeta talanoa he fakaʻānaua, he kuo ne momoi mai ʻa e fatongia ki he ʻEiki Palēmia mo e Kapineti, pea mo e Fale Alea ʻa e fonua. Mou fakamolemole ʻo tokanga ke mou tauhi e lao ʻa e fonua. ʻO kau ai mo e fili, mo e ke lao ki he fili, pe ko e lao ki he kemipeini. ʻOku ou tui ko e fakaʻānaua ia. Ko ena, ko e fatongia ʻamoutolu. Mou fakamolemole, hoko atu ā e fatongia. Ka ko ʻeta talanoa he ngaahi fakaʻamu mo e fakaʻānaua ʻoku ne tuku mai mei ai. ʻOku ou tui taha e meʻa ʻoku ʻi ai ʻene fakaʻamu mai. Mou sio ki he ngoue, ko e toutai, ko e maʻuʻanga ia e moʻui e kakai e fonua. Tau pōlepole ai. Ko e kiʻi meʻa pē eni ʻoku mau lava ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Kuo poto e kakai e fonua, ko e fatongia ena, Palēmia, mo e kau minisitā, mou hoko atu ā ʻa e fatongia ke sai, mo fakapotopoto. Pea ko e taha e meʻa fakamuimui ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke fuʻu mamaʻo ʻi he fakaʻānaua. mou fakapotopoto ʻi hono tauhi ʻa e paʻanga ʻa e fonua. Ko e kiʻi fonua, ko hotau fonua ʻoku masiva. Ko eni, kuo tuku atu ki ʻaho ni, tuku atu kiate kimoutolu. Fai ʻaki e fatongia. Fatongia fakaʻaho ki he kakai ʻo e fonua. Pea ka u tui ko e ʻū meʻa ia ko ē ke tau toe taimi, tau nofo kiʻi step back, ke tau fakasio, fakafoʻituitui ngaahi ʻū fakaʻānaua ko ia. Pe ʻoku tau ʻalu, ʻoku tau ʻalu, ʻoku lava satisfy ʻa e fakaʻānaua ʻEne ʻAfio. He fuʻu taʻu ʻe 10, 11 pe tau ʻoku. Pea kapau ʻoku ʻikai, ʻe lava fēfē ke toe tanumaki ʻa e fatongia fakatatau ki he fakaʻānaua kuo fai ʻEne ʻAfio? Tuku atu, Palōfesa. Mahalo, mahalo ʻIsileli, ko e meʻa ko ē ʻoku fakamamahi, ko ʻetau hohaʻa atu pea ke ʻomai ʻa e mafai pule. Mafai pule lahi eni naʻe tuku mai, ē? Hangē ko hoʻo fakalea. Mafai pule lahi fakapolitikale, mafai pule lahi fakaengāue. Ē? ʻA ia ko hono ui ko ē ʻi he ui motuʻa ko e mafai fakaehau, ē? Ki hono fakalele ʻo e fonua. Pea mo hono puleʻi ʻa e konga lahi ʻo e ʻū meʻa ʻa e fonua fakapolitikale. Kae kehe, ko e meʻa ko ē ʻoku fakamamahi, ko ʻetau fiemaʻu atu, pea tau poleʻi. Talaange ʻe he tuʻi kuo tau poto, mo tau fuʻu tangata. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku fakamamahi ko hono ʻomai, pea ʻikai ke tau lava tautolu ia ʻo fakalele. ʻA ia, mahalo naʻe totonu pē ke toe kiʻi tukutuku mai pē ʻa e kiʻi meʻa siʻisiʻi ke tau akoako ai. Ko e foto e fakamamahi ʻe taha ʻIsileli, ko e toe hanga mai tuʻi ia, ʻosi hono ʻomai ke tau fai e foʻi ngāue pea tau fakalele fakapolitikale konga lahi, pea fakalāngilangi ia mo ʻene tataki fakaetamai, fakaeʻulumotuʻa mai, fakaekalauni. Kuo toe kole mai tuʻi kia tautolu ke ʻofa mai ʻo fai e ʻū meʻa naʻa tau tangiangi ai, ke ʻomai e mafai pule ki ai. Pea ko e kiʻi meʻa ko ē, ko e ngaahi foʻi fakamamahi ko ē ʻoku ou fakatokangaʻi pea ʻoku toe fakamā he foʻi tafaʻaki ʻe taha. He ko e ʻuhinga foki ʻetau pole atu kuo tau sai mo tau mateuteu, ke tau lava fai ngāue. Talu hono tuku mai ko e taʻu eni ʻe 12. Ko e hā e meʻa ʻoku toe haʻu ai e tuʻi tapu mo ia ke toe mole hono taimi naʻe ʻi ai hono ngaahi fatongia lalahi fakakonisitūtone. Ka ʻoku toe haʻu eni ia ke talanoa mai ke fakamāʻopoʻopo ʻetau patiseti, ko e anga ʻetau lipooti, ko e anga ʻetau tokangaʻi mo ʻetau fakalele fakaʻaho. ʻA ia ko e fakanounou kae tuku atu. ʻOku matamata ʻoku ʻikai ke tau lava fakalele fakaʻaho ʻa e meʻa ko ē naʻe tuku mai. He ʻoku ʻasi ia mei he toe ʻū fakaʻamu ko eni mo e ʻū, ʻikai ke ngata ko e fakaʻamu, ko e ʻū kole mai ʻa e tuʻi. Kau tama, ko e faitoʻo konatapu eni te ne tāmateʻi tautolu ko e hā mo e meʻa ʻoku fai. Toe haʻu e tuʻi ia, hāʻele mai ʻo ui e fono fakafonua. Ē, ko e fuofua fono fakafonua ia, ko ʻetau fanongo ai ʻi he kuonga ko eni, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo tokangaʻi ʻetau palopalema fakasōsiale kae fakafoki atu ʻe ʻIsileli, mālō. Ē, ko e, ʻoku tau maʻemaʻekina maʻu pē ʻi heʻetau talanoa ki he Fale ʻEne ʻAfio. Pea hangē ko e meʻa naʻa ke lave ki ai. ʻOku totonu ke tau ongoʻi, ongoʻi faingataʻaʻia lahi ʻaupito ʻi he ʻosi eni e taʻu ʻe 12. ʻOku kei fai, ko eni kuo ne toe, ʻoku ne ʻafio ia ke fakahoko e fatongia naʻe momoi mai. ʻOku ʻi ai e fanga kiʻi meʻa ai ke fakalelei. Pea mole ke mamaʻo haʻaku pehē, ʻoku teʻeki ke fai ha ngāue lelei mei he taʻu ʻe 12 kuo ʻosi. Kau palēmia kehekehe naʻa nau fatu mai fononga e ngaahi taʻu ko ē. Mole ke mamaʻo. Ka ko e fakafehuʻi naʻa ta fai ʻanenai, ko e meʻa ke tau fakakaukau ki ai. Pea ko e meʻa ko eni ʻe tō folofola ʻEne ʻAfio ki he taʻeʻoange fakamatala paʻanga ko e drugs, ko e hā fua. We must feel shameful. ʻOsi ē hono momoi mai e fatongia. Ne ʻafioʻi mai ʻe ia he ko e ʻū fatongia naʻe momoi mai. Ko e fanga kiʻi meʻa ai ʻoku fiemaʻu ke toe remind kitautolu. ʻOku ʻikai ko ia ʻoku ne puleʻi e lele fakaʻaho e kakai ʻa e puleʻanga mo e fonua. Moutolu ena kuo ʻosi foaki atu kiate kimoutolu e tauʻatāina ke mou fakalele ko ia. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻoku hoko. ʻOku te sio atu ki he meʻa ʻoku ta talanoa ki ai. Tau loto ke ʻomi ʻa e mafai ke tau fakalele fakaʻaho. Minisitā, palēmia, minisitā, mo e hā. Pea ʻoku tau sio he taʻu ʻe 12 ko eni. Fakaʻofoʻofa pea mālō e fai fatongia. He ngaahi puleʻanga hoko mai. Ka ʻoku totonu ke tau toe sio ki he ngaahi fehuʻi naʻa ta fokotuʻu. Pea ko e meʻa ʻe taha. Ko e ʻū fakalele mai ʻū puleʻanga kātoa mai ko eni. Meimei ko e minisitā paʻanga, meimei tuli kotoa e kau minisitā paʻanga, e ngaahi puleʻanga ko eni kimui ni mai ko eni. ʻIkai ke taha pē, mahalo ko e minisitā paʻanga eni ʻe tolu pe fiha. He ngaahi puleʻanga kehekehe. Ko e ngaahi meʻa eni ʻikai ke ne fakaʻamu ke hoko. Naʻa ne fakaʻamu, ko e kau minisitā te mou fili, fakapotopoto, pea mou ngāue fakalelei, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ke ʻi ai ha meʻa ai homou vā, ke tuli ko e ʻuhinga ʻoku ne ʻiloʻi e fehālaaki, pe ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ne hanga tali ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fehālaaki, ʻi he anga tauhi ʻo e paʻanga, pe ko e anga fai fatongia ki he paʻanga. Tau sio atu ki he ngaahi meʻa ko ia, ʻe lava ke fai hono fakalelei. Pea taha e ngaahi lakanga mahuʻinga ʻi ha puleʻanga ʻi māmani, ʻAositelēlia, Nuʻusila, ʻoku nau maʻemaʻekina, ko e palēmia pe ko e Prime Minister ʻAositelēlia, ʻoku teʻeki ke u fanongo he Prime Minister ʻAositelēlia kuo fakanofo haʻane minisitā. Tuku kehe ngaahi politikale ia ʻoku move holo ʻi loto. Ke hangē ko ʻetau meʻa ko ē ʻi Tonga. Pea hangē pē ko e fakamamafa ʻanenai, mole ke mamaʻo. Ke pehē hala e meʻa kotoa pē ngaahi puleʻanga. Fakaʻofoʻofa. Fakaʻofoʻofa e fai fatongia. Mālō e fai fatongia. Ko ʻeta hanga pē eni ʻo ta sio ange, ko e hā e outcome ʻi he foʻi taʻu ʻe 12. ʻO fakatatau ki he ngaahi feinga ko eni ke toe ʻomai mo e toe mafai fē, mo e mafai fē. Tau ʻai ange mafai lahi taha kuo foaki mai mo momoi mai ke tau sio. Sio ki he kakai masiva. ʻOku nau toe moʻui lelei fakaʻekonōmika ange anga e nofo, pe ʻikai. ʻOku toe lelei ange feʻofoʻofani, pea mo e fekoekoeʻi ʻa e ngaahi kau taki ʻi Tonga, pe ʻikai. Fēfē ʻa e taʻemaʻu ngāue, naʻa ke ʻosi laveʻi. ʻOku kau foki e taʻemaʻu ngāue, palopalema, ʻoku teʻeki ke fuʻu lele fēfē haʻatau, lahi ʻaupito e ngāue puleʻanga ki ai. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa naʻa ke lave ki ai heʻeta polokalama, ʻoku ʻi ai ʻene side effect, he ko e ngaahi ʻū social palopalema kotoa pē. Kau ai drugs. Kau ai ʻa e ngaahi ʻū maumau lao ʻoku nau fai he ngaahi tapa kehekehe kae toʻutupu ʻo e ngaahi fonua kotoa pē ʻo māmani. He ʻikai ke taʻekau ai ʻa e unemployment. Pea ʻoku ou tui naʻe fakaʻānaua pehē ʻa ʻEne ʻAfio. Mou sio atu ki heʻetau toʻutupu, fai atu ha ngāue ki ai. Fakasiʻisiʻi e drugs. ʻAi ha ngāue ke nau ngāue ai. Tuku atu Palōfesa. Mālō ʻaupito ʻIsileli, ko e poini pē ʻe ua ʻoku ou fie tānaki atu. Ko e ʻuluaki ʻoku fakaloloma ʻaupito ʻIsileli ʻA e ʻikai ke tau lava ngāueʻaki e mafai pule ko eni naʻe tuku mai, ka tau toe hoholi atu ke mai e mafai pule kātoa. Ē? Pea ʻoku ou tui ko e ʻatamai fakapotopoto, ko e ha mafai pule mo ha lelei kuo tau maʻu, ke tau hanga ʻo ngāue lelei ʻaki ke mahino ʻoku tau lava ʻo fakahoko, pea lava ʻo maʻu ai ʻa e lelei pea mo e tupu ʻa e fonua. Ē? Ka ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ou fakatokangaʻi ʻi he ʻikai ke tau hanga ʻo fakakaukauʻi lelei, ke tau ngāueʻi muʻa ke mavivi, pea fua, pea mahino ʻoku fua ngafuhifuhi, poloʻuto ʻa e foʻi mafai pule ko ē naʻe ʻomai. Ē, ʻikai ke tau lava ʻo ngāueʻaki, pea tau toe hohaʻa leva mo tau toe ui atu ke ʻomai ē, ʻomai ē, ʻomai mo ē. He ʻikai ke ʻomi foki ia ʻe he Tama Tuʻi, tapu mo ia. He ko e ʻuhinga ʻoku ne ʻafio mai hangē ko ʻeta tālanga. ʻOku kei fakatatali mai ia ke tau lava fakaʻaongaʻi lelei e foʻi mafai pule lahi ko eni naʻe ʻomai. Fakaehau, ke tau teke ʻaki e fonua, fakaʻaho. Ē? Ko e meʻa ʻe taha naʻa ke talanoa ki ai ʻoku ou fie tānaki pē ki ai ko hoʻo talanoa ko ē ki he ʻū tefitoʻi, ko e ʻū tefitoʻi kaveinga mo e ngāue he fonua, kapau he ʻikai ke tau fakamamafa ai, pea ʻe tupu fakautuutu e ʻū palopalema fakaʻatamai mo fakasōsiale ʻi he fonua. Ē? Ko e fakatātā mahino taha ko e ʻū fonua ʻAfilika mo e ʻū fonua ko ē ʻi Saute ʻAmelika. Ko e ʻū fonua ko ia, ʻoku nau fihia ʻi he ʻikai ke nau hanga ʻo fakahoko lelei ʻa e ʻū fekitoa tefito, ke ne lava fakasiʻisiʻi e ʻū palopalema fakaʻatamai mo e fakasōsiale mo e hā fua, tānaki mai ki ai. Pea ʻoku ou tui ʻoku ke kau ʻi heʻetau polokalama ʻa Loʻau mo hoʻo polokalama, ʻa hoʻo faʻa feinga ke tau fakatokangaʻia e ʻū meʻa ko ia. Hangē ko e taʻemaʻu ngāue, ē? Mahalo ko ʻeta polokalama eni ʻe ua, ʻi he taʻemaʻu ngāue ʻa hoʻo fakamamafa mo ʻeta fakamamafa. ʻOku fakatupu he taʻemaʻu ngāue ʻa e palopalema lahi ʻi ha fonua pē ʻi māmani. Pea ko Tonga ko e palopalema lahi taha ia ʻe taha ʻi Tonga ko e taʻemaʻu ngāue. Pea ʻoua naʻa tau fakakaukau tautolu ia kau fakanounou pē. ʻE lava faitoʻo ʻa e faitoʻo konatapu, kapau ʻikai ke tau faitoʻo ʻa e taʻemaʻu ngāue. He ko e faitoʻo konatapu, ko hono fakalea mahino ʻi he ʻuhinga ʻe taha. Ko ia ʻoku ne hanga fetongi ʻa e taʻemaʻu ngāue. Ko e tama ia ʻoku hū mai he ngaahi fonua, he ko ʻene taʻemaʻu ngāue pē ha kakai mo ha toʻutupu, ʻoku hū mai e faitoʻo konatapu, sai, mou ō mai moutolu ki heni te u hanga atu hoʻomou ngāue, pea ʻatu mo e paʻanga lahi fakaʻuliʻulia kia kimoutolu. Pea ko ʻene tau mai meʻa ko ia ki ha taha ʻi Tonga ʻoku ʻikai ke maʻu haʻane ngāue. Pea ʻoku ʻikai haʻane maʻuʻanga moʻui, ko ʻene hanga ia ʻo toʻo. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai haʻane fili, no choice. Ē? ʻA ia ko e meʻa ē ʻoku ou fakatokangaʻi, ko e faʻa tuku mai ʻū tefitoʻi fakakaukau ko e māketi. Ko e anga ʻa e kau ngoue, ē? Ko e ʻū tefitoʻi meʻa ia te ne lava ko ē ʻai ʻetau palopalema fakasōsiale mo e fakaʻekonōmika ke kiʻi siʻisiʻi hifo. Ka ʻoku ʻikai ke tau alasi moʻoni ʻe tautolu. Tau tokanga tautolu ki he ʻū meʻa, he ʻikai pē ke ne faitoʻo ia ʻetau tefitoʻi palopalema. Kae fakafoki atu, ʻoku ou tui mahalo ʻe vakai ki heʻeta taimi ʻe ʻIsileli, toe pē ʻeta miniti ʻe 5, kau fakafoki atu ke ke tānaki mai mo fai haʻo fakatuku, mālō. ʻOku ou tui Palōfesa ko e fokotuʻu fakakaukau efiafi ko eni, kuo ta tālanga ki ai. ʻOku ʻi ai ʻa e fehuʻi naʻe fai hono ʻa e feinga mo e anga fokotuʻu fakakaukau ke tali. Ko e liliu lahi taha eni ʻa e mafai ʻo ʻEne ʻAfio, kuo ne momoi mai ki he kakai naʻe fili ʻe he fonua. Ke te ʻai atu. Ko e uho eni ʻo e mafai ʻo ʻEne ʻAfio, kuo ne momoi mai ki he kakai ʻo e fonua. Ki he kakai ʻo e fonua naʻe fili ʻe he kakai. ke nau fakalele fakaʻaho ʻa e puleʻanga ʻo Tonga. ʻOku ʻikai ko ʻEne ʻAfio ʻoku ne kau pe dictate ʻa e halanga fononga pea mo e fatongia fakaʻaho ʻa e puleʻanga ʻo Tonga. ʻIkai ngata ai, ko e tau tipeiti ke pehē ko e ʻuhinga ʻa e liliu fakapolitikale 2010 fai mai ko ia, ko e teke mei tuʻa ki he liliu ko eni. Ko e tali ʻa e polokalama ko eni, ʻio, ʻoku moʻoni, ʻoku ʻi ai ʻene kaunga ki he liliu fakapolitikale 2010. Ka naʻe ʻosi fai pē ʻa e liliu time and time again he Haʻa Tuʻi. Talu pea mei Siaosi Tupou Ua, ʻEne ʻAfio Kuini Sālote, Tāufaʻāhau Tupou Fā, Siaosi Tupou Nima. Kātoa, te ta toki talanoa ki ai ʻamui, ki he ngaahi liliu fakapolitikale naʻe hoko heni. Pea ko e tali ʻa e ta polokalama, ʻoku moʻoni naʻe kaunga mei tuʻa ʻa e teke ʻo e liliu fakakonisitūtone 2010. Ka ko e factor mahuʻinga taha hono teke liliu fakapolitikale ko eni, teke pē ia ʻi he liliu fakaʻaho, fakataʻu ʻa e Haʻa Tuʻi ʻo e fonua. Pea toki kaunga mai ē ʻa e teke mei tuʻa, ʻo na ngāue fakataha ki ai. Ko e taha, kapau te ta fakafehuʻi e ngaahi ʻū fehuʻi naʻa ta ʻosi fokotuʻu atu, ʻoku totonu ke tau toe sio ki he tau toe sio fakalelei ki he halanga fononga naʻa tau fai mai taʻu ʻe 12 kuo ʻosi. Pe ʻoku kei, ko e hā koā e meʻa ʻoku tau kei holi ai ke toe mafai ke, lolotonga ko e ngaahi ʻū fehuʻi naʻa ta hanga fokotuʻu, ʻoku ta maʻemaʻekina, pea ta sio kehe, he ʻoku tau ongoʻi shameful, he ʻoku ʻikai ke tau tali fakalelei ʻa e ngaahi ʻū momoi naʻe ʻomai mei he fale tuʻi, he ngaahi taʻu ʻe 10 pe 12 kuo ʻosi. Pea kuo ta ʻosi lave ki ai. Te u toe ʻai atu. Ko e fakalele fakaʻaho e puleʻanga Tonga, ʻoku ʻikai ko ʻEne ʻAfio. Ka ko e kakai naʻe fili he kakai ʻo e fonua. Mālō ʻaupito, Palōfesa. ʻIsa, kātaki, kātaki, ʻe ʻIsileli, kātaki naʻe fai talanoa ʻoku teʻeki ai ke u fakamoʻui atu ʻa e meʻa. Kae kehe ʻoku ou ʻoatu e fakamālō lahi kiate koe ʻi he lava lelei ʻa ʻetau polokalama. Fiefia ʻaupito ʻi he lava ʻetau polokalama, pea ko e aofangatuku pē naʻe ʻosi ʻoatu ʻe ʻIsi ʻanenai, pea ʻoku ou ʻamanaki pē pea mo ʻIsi ʻe ʻaonga lahi atu e polokalama ke tokoni ki hoʻomou fekumi, mo hoʻomou fifili, mo e fekeli ki heʻetau moʻui ʻi Tonga, mo ʻetau moʻui fakalūkufua, pea pehē ki he anga hono fakalele ʻa e puleʻanga. ʻOku ou fakamālō atu ʻIsileli, pea ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, fakamālō atu ki he ngaahi tānaki fakakaukau mai, mo kimoutolu te mou meʻa mai ki he polokalama ʻi he kahaʻu. Ka ʻoku ma ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, tuku ke tau tatau ai, kae toki hoko atu ʻa ʻema polokalama ʻi haʻama toe liliu mai ʻi he kahaʻu. Mālō ʻaupito ʻIsileli, mālō. Mālō.